kembali lagi bersama kami Burin. Kali ini saya akan menjelaskan tentang instalasi dari mesin laser 5030 merek Innovatek. Untuk set pembelian mesin laser 5030 merek Innovatek sudah terdiri dari software, kabel USB, kabel power, kipas blower, pompa air, pompa angin, serta bak airnya. Kali ini saya akan menjelaskan tentang cara atau memasang perlengkapan dari mesin laser 5030 merek Innovatek. Langkah-langkahnya sebagai berikut. Pertama-tama kita coba untuk memasang pompa airnya. Kita pasang selang terlebih dahulu. Setelah itu kita masukkan selang ke dalam soket yang paling atas dulu. Kemudian kita tancapkan kabelnya. Setelah itu kita masukkan pompa airnya ke dalam bak air. Itu kita pasang selang pembuangannya. Kemudian kita masukkan ke dalam air. Lalu kita tancapkan ke soket yang nomor 2. Kemudian kita memasang pompa angin. Pertama-tama kita pasang selangnya. Kemudian kita masukkan ke dalam soket yang nomor 3. Setelah selang terpasang, kemudian kita colokkan kabelnya ke dalam mesinnya. Setelah pompa air dan pompa angin terpasang, selanjutnya kita akan memasang kipas blowernya. Kita pasang kipas blowernya di bagian sebelah sini. Setelah terpasang, kita colokkan kabel. Untuk lubang dari kipas blower ini bisa ditambahkan selang untuk pembuangan asap dari mesin laser 5030 merek Innovatek. Langkah selanjutnya kita pasang kabel power. Setelah kabel power terpasang, kemudian kita pasang kabel USB ke dalam mesin lasernya untuk dikonekkan ke PC atau komputer. Setelah semua instalasi terpasang, sekarang kita coba untuk menyalakan mesin lasernya. Setelah mesin menyala, kemudian kita aktifkan tabung lasernya. Dan bila Anda berminat, bisa kunjungi kami di www.teknis.com atau kunjungi galeri kami di Surabaya. Terima kasih.